Suasana sore tuh vibesnya bawaannya pengen pegang motor gitu. Oke, pom bensinnya mana nih? Oh, di depan situ guys pomnya. Kita isi bensin dulu ya. Ini tinggal 2 bar tuh. Nah, ini pomnya nih. Oke, kita isi bensin dulu guys. Waduh, lumayan panjang sih. Apa kita isi pertama kayak? Pertama kayak lah. Antrinnya tuh, wow. Oke guys, kita lanjut habis ngisi bensin. Antriannya panjang pertalite, kita isi pertama. Parah. Kita di videoin kayaknya. Oke lah. Wah, masih pacaran pakai beat. Intinya kita tetap nikmatin waktu sore lah ya, apalagi nikmatin senja gitu. Senja berdua bareng kamu, Neng. Anjay. Neng siapa tuh? Orang nggak punya doi. Daftar guys di komentar yang mau diboncengin nih. Wah, lampu merah sih. Kita ambil sisinya aja lah. Ntar 100, 109 gitu, 110. Ya maklum 150 cc. Kalau pilih apa ya? Pilih power sama torsi ya ambil GSX sih guys sih. Lebih enak sih GSX tuh. Cuman dia bodinya ramping gitu. Ya sama sih, ini CBR juga ramping gitu. Cuman lebih ramping GSX gitu loh. Kecil juga, motornya nggak berat gitu. Cuman ya balik lagi ke selera masing-masing sih. Nah jadi nggak bisa dipungkiri juga bahwa CBR ini juga jelek gitu, enggak. Semua tuh punya pandangan masing-masing guys. Nah jadi nggak bisa disamakan. Wah, mbaknya cantik banget dah. Bismillah nomornya. Canda. Lihat tentu single seat aku. Wah, mas-mas CRF. Peleknya abang pora iki jajali. Ora diripen, sekoke sing abang. Soalnya vlog kita tuh pakai iCam gitu loh. Jadi kualitasnya kurang gitu. Nggak tahu sih, coba yang tahu settingan iCam terbaik buat ngerekam-ngerekam kayak gini. Kita hunting golden moment, guys. Ya, semoga rame lah nanti di SLG gitu. Anak-anak kopdar. Soalnya ada acara gitu. Anak-anak Sanmori Kediri, Mas Aden udah di-tag juga gitu. Anjir, madep gurih, noleh ke belakang Pajero cok. Kapan ya gua kebeli ya? Ya berdoa aja sih, semoga diberi kelancaran ya. Sama kayak kalian, jangan lupa bersyukur buat hari ini guys. Selalu sertakan salam dan sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallah buat berkah hari ini ya Allah. Oke, lampu merah. Kita berhenti dulu. Ya kali jalan lagi gitu. Apa arah emang? Oke. Oh ya, buat penonton yang rumahnya Kediri atau sekitar lah, apa tuh? Boleh lah sabi kali ini reading aja Mas Aden nih. Wah, Simpang 5 Gumul guys, SLG. Hanya di Kediri doang sih. Ya iyalah, namanya juga Simpang 5. Oke, kita tikum arah Pamenang. SLG udah buka guys. Sok atuh yang mau mampir. Arah Pamenang apa tuh? Oh, CBR juga. Tak kira Ninvi merah gitu. Banyak orang ganting foto tuh.
Wah, bolos sekolah tuh. Ada adik bolos sekolah tuh. Udah cewek sekolah yang bolosan, buset. Dah ramai bener dah acara. Lumayan lah. Waduh parah sih. Aku nggak pakai Naomi, nggak ada yang liatin sih. Halah telat mas. Duh sampean nggak melu iki? Ayo. Nyapa nggak melu? Oh nggak video nek kene. Lho ndi Mas Bram? Poka. Melu. Oh alah. Rolling shoot ah, kenapa gak melu? Melu iki tak konten nih, tak vlog e. Ayo, ayo Mas, gak apa-apa ya. Waduh, engko enak video. Saiki ta? Oh iya sih. Oke, kita lanjut nih. Waduh, ketinggalan rombongan nih. Nggak jadi ikut acara kopdar mah kalau kayak gini. Kayaknya rolling kota sih, arah SLG ke apa ya, pesantren kalau nggak salah. Bentar. Rollingnya neng di Mas yo. Lagi lewat kene ta? Ayo sampean dhisik. Sampean dhisik wae. Wah, kita ketinggalan, guys. Sesat emang. Nggak jadi acara kopdar, nyoret ini mah. Oh, kayaknya masih di depan kita nih anak-anak nih. Ya bismillah aja lah, semoga bener lah. Aku juga pengen ke foto gitu. Oh iya sih, bener sih. Oh nih, adik-adik yang tadi bolos tuh ikut San Mori, apa ikut nyoret sore gitu, anting Kediri kota. Diteles distro. R15 V3. Kalau warna hitam ganteng juga ya. Buset, skopinya bacot bener dah. Nah kan, Kediri kota kan, bener apa gua bilang. Tuh ada gesek putih yang tadi tuh. Ganteng juga ya kalau di repaint biru nih. Cuman ya knalpotnya masih standar sih, sayang banget om. Wah, ini mas-mas nih bicara apa coba?
Oke, udah hijau. Yuk. Wah, parah, parah. Santai lah, santai lah. Nyoret sore kok tergesa-gesa. Awas, awas. Kalem, boy. Kalem, kalem. Gak bisa kalem sih. Reading pakai Sukajan tuh enak gitu loh. Pengen juga aku beli Sukajan nantilah. Pakai produk Sukajannya Hilmi. Hilmi Yuyus. Oh, sen kanan. Oke, arah Kediri Kota nih kita nih. Arah apa ya? Kediri Mall. Ada V2 juga R15. Oh, pitnya oh suanga rek diungu rek. Jalan satu arah ini cuy. Kesannya kayak R6 ya dari belakang ya, R15 V2. Agak big back loop. Cuman lebih big back loop adiknya sih V3 sih. Ini kan kakaknya nih V2 nih. Gak harus cowok pakai spot fairing gitu loh. Orang Matic aja gagal loh. Wah, parah. Pokok konsep modifnya main ya keren. Contohnya nih Vario nih. Pernah kok aku pakai foto nih. Punya Mas Kusai. Nih Kediri Mall nih. Tuh NMAX-nya juga ganteng tuh. Lumayan meriah lah acaranya. Rame. Vibesnya tuh kayak reading di kota Bandung gitu. Ya semoga masih bisa lah buat ngerekam, soalnya baterainya tadi tinggal ini sisa 46% gitu. Oh, si. Apa mas? Sembarang. Aku gak roh iki, pokok ngetutne dhewe. Engko sampean fotokno ya mas ya. Oh, kakak juga ya, CB150 tipe terbaru tuh. Tuh 150R tuh. Kalau pakai flanel merah udah sih. Cuman tinggal helmnya aja kurang. Harusnya TTC sih. TTC Black Dove kayak Mahendra ya, Vibes-nya gitu. Vibes-nya kayak Mahendra ya. Wih, pakai Jordan dia. Tuh ada IG-nya tuh, bisa di-follow tuh. Anjay, endorse. Uhuy, keren, jembatan Brawijaya, Kediri Barat.
Bandar Latte. Mbak JJ kayak ini Aerox. Oh iya dong Mbak JJ dong. Iya iya dah Mbak JJ dah. Gak tahu nih, kita ngikut rollingnya nih. Oh kayaknya masih lurus. Ya pengennya sih gini ya, kalau nyore tuh selalu rame gitu loh. Kita rolling-rolling, jadi Kediri tuh kayak ada nama gitu. Komunitas makin rame kan seru juga gitu. Oh, Ninvi, Agivi dong. Gak tahu klon atau enggak gitu Agivinya. Ini kenapa nih? Anjir, flanelnya terbang, Cok. Kalau terbang sih gagah sih biasanya gitu. Oh, enggak. Kayaknya kenal Mas Adin tuh. Biasanya pakai ZE, kok pakai CBR gitu. Ngedemek sih. Kenapa nih? Kok oh enggak. Aduh, aduh, aduh. Wah, flanelku terbangan, guys. Nggak nyadar aku. Sesat, sesat. Ah, udahlah. Nah, adalah. Nggak sadar gitu loh, guys. Kalau apa ya, flanelku tuh pas kejepret tuh, aduh. Bukannya kayak gitu, harusnya sih nggak pakai tas sih, nggak pakai waist bag sih. Tapi ya udahlah, udah terlanjur. Waist bagnya harusnya di bawah, bukan di samping. Antriannya panjang pertalet kita isi pertamax. Ah parah. Kita di videoin kayaknya. Oke lah. Wah, masih pacaran pakai beat. Intinya kita tetap nikmatin waktu sore lah ya, apalagi nikmatin senja gitu. Senja berdua bareng kamu, Neng. Anjay. Neng siapa tuh? Orang nggak punya doi. Daftar guys di komentar yang mau diboncengin nih. Wah, lampu merah sih. Kita ambil sisinya aja lah. Ntar. Oke. Sedan rek. By the way, CBR-nya pakai knalpot R9 ya. Wah, enak sih suaranya. Ngebas, cuman nggak terlalu gacor gitu loh. Buat apa idle starter awal enak gitu, cold startnya gitu.
Oke, suasana mulai enak nih, cuaca cerah. Ya, bismillah aja lah, semoga diberikan kelancaran lah. Oke, kita perjalanan pulang nih. Nah, jadi untuk vlognya sampai segini dulu ya guys ya. Nah, jadi nggak tahu nih aku baterai udah habis atau enggak nih. Nah, jadi terima kasih buat kalian semua sudah nonton dari awal sampai akhir. Jangan lupa di like stand my YouTube channel. Gue Mas Adan cabut dulu guys, dan selamat jumpa di next konten. Bye bye guys.